Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, guvkhar maqya laer maeqnaeq ma. Nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer tiqkhaeq, Aqkaqyaq-euq dawqdaq tiqdawq nyiqdawq aer ma de. Jawqgui yaq maeq, jawqnya yaq ganr, dawq maqjir-eu taqgeuf, caer maqmar-eu taqdiq, dawq maqngaeq jir nar taqgeuf, caer maqmar nar taqdiq, dawqmuiq maqya dawqdoer aer, dawqtmr laf-anr caw-aer, dawq yawmuiq yawdoer khawf maqngaeq ni, yaeqbawq-aer diq-eu gar aermawf mae. Dawqmuiq dawq nae muiq nar, maqmuiq lar-eu dawq laer maqjav. Kanrmuiq-anr nae ghawr nar, maqghawr lar-eu boeqju kanrjaq maqjav. Dawqnaq lovjov aqkmr cir, dawqtmr maqpav saeqteuq deuv, daerbanr byov ngae uirkhaeq maqbyov. Aermawf-eu jeq-aq, khanq aqda tiq ghaq shir khawf, aqyawf nae mr-euq shar-euq jeq maqbyov-a. Heugar khawngae, Jarlif lafkhoer heudawq-euq garkawv aertaq-euq, tsawrhaq shir byov jir-euq ghawqmya yir dzeur-euq khawf, aqyawfmaf nae mrtaq yaf-eu gardeuq maqbyov-a. Heudeuq-euq garkawv dzawgeuf ma. Nymq-mr dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-euq garkawv aqjeq yagaq te. Noeqtaq ma lor. Miqyaer-euq zaqyo Sanqpaq Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq khawr-eu shaqzanq gharduq kamq shirdan le-euq ghaq, baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu garkawv maeqnaeq-eu ma. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, zaqkhav geufle-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrluiv jir ghaq ngae, Miqyaer aqyawf-anr aqyawf-euq armar paw taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiqdui dui-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, aqyawf uvlanr-eu-aq, mqmaq maqbyav zarzir li-eu maqbaw-a. Nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq zaqdeuq guvkhar maqya laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq tiqdeuv sar-ir tiqdeuv maeqnaeq ma de. Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-eu laer ghae ngae, tsawrhaq heudeuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu mae. Pirma Zaqkaqlir, Maqli, Yorsaev, Yawrboyaq heudeuq mae. Pirma Zaqkaqlir-aq, mawqle ngae keuvni zaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-euq miqzaq khawf mawrler-eu mae. Pirma Zaqkaqlir-euq miqzaq maqbaw aqma mirnae, aqnyaf dzerzaq mawqle ngae keuvni zaq tiq ghaq-iq maqjawr-aq. Zaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, Zaqkaqlir nuinyir nyirluf gar Miqyaer mawr-awr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr khaerghae-awr, pirma Zaqkaqlir uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-anr lawrnaeq lawrnaeq-aer jawrgar bi oe-awr, heulof-aer bi aernaeq le-euq mae. Pirma Zaqkaqlir-or, taqnoeq shaq taqnoeq guv. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr gaq-eu mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev nawq-euq gharduq aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr nawqli-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae. Nawr laqkhaq ya caer taef-a. Aqli teughaq daefle ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf laqkhaq caer taef-a laer aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, pirma Zaqkaqlir-euq miqzaq Erlirsaqbaev mawqle-euq uqtaf, maqbaw aqma tiq ghaq pyeuf-eu khawf, aqnyir pile-awr, pirma Zaqkaqlir-eu gharduq aqli tiq li ciq-eu mae. Heugar hawngae, Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav. Miqyaer maqjanr nya-eu, maqmr nya-eu laer-aq, tiqjeq-iq maqjav. Yaqjeuq yaqyur mr-eu aryamq, yaqciq yaqyur mr-eu aryamq dzeur-awr mawrler-euq khawf, yaq bi jawrle nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, pirma Zaqkaqlir aqyawf-euq miqzaq zaqnanq ciq ngae, aqyawf-euq aqli-anr Yorhaq laer myanrnaeq-eu mae. Arhuba nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq lof-aer, Yeqsur daefle-eu aryamq keuvlar nar, Yeqsur-euq maeqhu tiq ghaq bidaef le mae. Khoerghaq Yeqsur daefle-eu gharduq garma shardanr-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, pirma Zaqkaqlir-euq aqli Yorhaq heughaq Yeqsur gharduq garma laeqhmq-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Maqpyeuflar maqkeuvlar minav-aer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae kharaer taq-eu lof-aer pyeuflar byanlar-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Maqli mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 30 lafkhoer hawsher. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Maqli-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-euq mae. Nawr aqnyir pile-awr aqli tiq ghaq ya civ taef-a laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teulof-aer aer gar Maqli yagaq ngae, yanqler-awr cawvler taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqli-aq, danq khawf maqdanq dzaq-ir-aq siq tawr. Teu uqtaf, sarjax yif-eu zaqmiq tiq ghaq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Maqli-or, taqguv laer jeqhuq aernaeq-awr nae, arnan yawmuiq-aer Maqli ghovshaw nyani aernaeq-eu mae. Maqli yawmuiq-aer ghovshaw-awr siqduq lar ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr dawqghof maqdov ni khageuf-eu mae. Khoermirnae, Maqli aqnyir pile-awr, yaqyo tiq ghaq ciq-awr Yeqsur laer myanrnaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq, yawrbo zaqdeuq mae. Mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq-anr yarpeuq-anr yawrbo luf gar khawf ir-awr aernaeq-eu, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 10, 11 lafkhoer hawsher. Mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Taqguv laer jeqhuq aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, taqguv laer jeqhuq maqaer nar, aqyawfmaf guv taef-a. Aqjeq pyeuflar-eu nga laer yawmuiq-aer maqsiq duq-eu mirnae guv taef-a. Teumirnae, taqguv laer jeqhuq aer-awr, arnan khawr-eu yawmuiq-aer maeqnaeq-awr aerduq naeq-eu mae. Taqguv, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caerdui dui lar paq-aer ghae-eu dawq cavgav ler-eu ma. Iqnan-aq, Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kuv lafkhoer, nawq-euq gharduq kakhof ghaq daefle-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer builoq loq-awr ciqyuf taq mae. Nawmaf yawkawr-aer ir-awr haw-ir-awq. Aqyawf-anr yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Tiqkhaeq nar, mqtav ghaqkhaer ghawqmya ghaq pardov le-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi Miqyaer-anr khoerlof-aer ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawf nuima ca-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer carcar-aer jaceuq-eu mae. Tiqkhaeq nar, mqtav ghaqkhaer deuq mq khoertav ghofdav le dzeur ghaq ngaejawr, yawrbo zaqdeuq khawf, mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer aqyawfmaf-euq yawr yarpeuq-anr taq yaf-awr, Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr ir-awr, mawrner kuv-anr uvler khawf ngaejawr, Maqli khawr-eu Yorsaev-anr maqaer, yaqnan-anr mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-eu gar maqaer, yamawr-euq mae. Aqyawfmaf yamawr ngae, yaqnan-anr uqduq tanq-awr ghofdov le ngae, aqyawfmaf nae yatanq puq yatanq mawr-eu deuq, yamawr-eu deuq garkawv khoer dawqtawvluf yawmuiq-aer jamaeq naeq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf yarpeuq-anr yawr lofluf ngae, ngamaf jawrgar mqtav ghaqkhaer tiqdeuq dovle-awr taqguv. Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu dawq jagaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq-anr kakhof ghaq daefle mae. Nawmaf ir-awr haw-ir-awq. Aqyawf-anr mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq mae laer aernaeq le-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu lof-aer ngamaf ir-awr haw-ir ngae, aqdir yamawr-awr aqyawf-anr uqduq tanq-awr dovle-euq ma laer jamaeq naeq ngae, kharya gaq-eu tsawrhaq deuq, yawrbo zaqdeuq jamaeq naeq gar yagaq ngae, yanqler duidui-eu mae. Yawrbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu lof-aer yamawr ghaq ngaejawr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer ghofdov ir-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, oeq ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Yorsaev-aq, aqjox-aer pyeuflar laq heu, ngaq nae noeqtaq-eu lof-aer maqjav nga tawr. Maqli beu-euq aqjox-aer ghae-eu yaqmiq lawkhawr-euq maqsiq nga laer, Yorsaev sharnoeq sharnoeq-aer noeqshaq noeqshaq-aer yufluf ngae, yufma ma-eu lafkhoer, mqtav ghaqkhaer Yorsaev jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawq nae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq, taqnoeq guv. Maqli aqnyir piler-euq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bipyeuf lar-euq jeq mae. Tsawrhaqzaq baqdanae maqngeur-ar. Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae. Nawr aqli teughaq daefle ngae, aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq bidaef le-eu laer Miqyaer nae lavsav taq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr aqyawfmaf-euq iqbax lafkhoer nae kakhof dovnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer pyeuflar-euq teu-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr ghoe-awr nae maqpyeuf lar minav-aer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq taefmae. Maqpyeuf lar minav-aer nae Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq taq-euq jav-eu mae. Yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq aqnyir piler-awr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq taef-a laer boftaq-euq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf-eu mae. Yorsaev noeqshaq noeqshaq-aer yufluf ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-euq dawq yagaq ngae, aqyawf uqnoeq noeqlar ngae, nuinoeq maqpar shaq-a. Garkawv teu yawmuiq-aer ghovshaw-awr, Maqli-anr maqbyaer ni sheuqdanq dzaq-eu mae. Aqyawf garkawv tiqjeq-iq maqsiq duq-eu yawkaq, nuima cawv-awr Maqli-anr byaer ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf jawrgar oe-awr yawmuiq-aer aershawr naeq-eu mirnae, laqkhaq caertavni Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aerkhawf, aqli khoerli maqdaef le-euq nmr kaq keuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf-a. Aqli khoerli daefle-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Mqtav ghaqkhaer oe-awr dawq ngaeqcawq le-euq tsawrhaq khoerdeuq, aqsur surghaq-anr ngaeqcawq le-euq ta. Tiq ghaq pirma yaqkaqlir mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Maqli mae. Smr ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Oeq ghaq tiq ghaq yawbo zaqdeuq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr aqjeq loq ta? Miqyaer pirma yaqkaqlir-anr aqjeq loq ta? Pirma yaqkaqlir-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu sarjax yif-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf, aqyawf mawqle ngae keuvni ya tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf nae damqnaeq lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr khageuf naeq-awr nae, aqli tiq li bijawr le ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr sarjax aernaeq-eu lof-aer, aqyawfnyaf dzerzaq mawqle-euq gar aqli tiq li bijawr le-euq mirnae, yaqkaqlir laqkhaq caerdui dui-eu mae. Aqyawfnyaf mawqle ngae keuvni ya tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, smr byaef pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqcawq ja bu ja doer gar yadaq-eu mae. Aqcawq ja bu ja doer-eu jeq-anr buq-ir ni, Miqyaer aqyawfnyaf-anr aqli tiq li bijawr le-euq mae. Teumirnae, aqyawfnyaf dzerzaq aqcawq ja bu ja doer-eu jeq-anr maqpar yadaq-eu mirnae, laqkhaq caerdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar aqjeq lof-awr oe-eu nga. Maqli-aq, tiqjawr-iq khaqmiq maqsheu khawf-eu muiq-eu shawr-eu miqdaf dafshuif pyeuf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq mae. Miqyaer aqyawf-anr Yeqsur bidaef le-eu gharduq bi pi-eu laer mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-awr bi aer gaq le-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer-anr mawr ngae, pyar laer cawqguv ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Maqli-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu mae. Nawr aqkar nar, aqnyir piler-awr aqli tiq ghaq ya ciq mae. Nawr aqli teuli-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq ngae, Maqli noeqngaer maqdov-a. Noeqngaer maqdov-aer, Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar, nawr aer-eu lof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aerkhof naeq ngae, Taqguv, taqnoeq shaq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr taef-a. Khoermirnae, nawq nae ciq-eu yawmuiq yawshawr yaq khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqli yawmuiq-aer ghovshaw-awr, mqtav ghaqkhaer-anr aerkhof naeq-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr kharaer naeqlaf-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur laer narhaq geuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev jawrgar aqjeq lof-awr oe-euq nga. Yorsaev-aq, Maqli-anr sheuq-eu gharduq ngaeqcawq caev taq-euq mae. Aerkhawf, maqsheuq-a siq. Aer caev taq-awr jawrluf ngae, Maqli aqnyir piluf gar yamawr ngae, Yorsaev noeq ngae maqdov-aer noeqshaq-eu mae. Maqli teulof-aer aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer khanqlanr-awr noeqshaq luf mae. Tiqmir-aq, aqyawf yufkhav luf ngae, yufmav mav-eu lafkhoer mqtav ghaqkhaer aqyawf yufgar dovle-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq guv taqnoeq shaq. Maqli aqnyir piler-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-euq mae. Nawr aqli teughaq daefle ngae, Yeqsur laer myanrnaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Yorsaev mqtav ghaqkhaer-eu dawq-anr yawmuiq-aer yagaq-awr, garkawv teu ghovshaw-awr tiqjeq-iq maqnoeq shaq ni aryamq keuvlar ngae, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev jawrgar oe-euq Yorsaev yawmuiq-aer bisiq duq-awr, Maqli-anr bi sheuqdanq dzaq-eu gharduq oe-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawbo zaqdeuq jawrgar aqjeq lof-awr oe-eu taq. Yawbo zaqdeuq Yeqsur daefle-euq gar bi khawmawr ir-awr, aqcawq-anr bi jamaeq naeq ir-eu gharduq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf ir-awr yamawr ngae, aqyawfmaf nae yagaq yamawr-euq garkawv dawqtawvluf aqcawq-anr yawmuiq-aer jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaq teudeuq-anr ymq-eu tiqghaq-anr tiqjeq gar bimr ni ymq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer nawq-anr khawf ymq-eu mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq naq khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq naq khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq naq khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.